Билигин оскуоланы бүтэрээччилэргэ инники идэни талыныы тоҕоостоох кэмэ саҕаланна. Бу күннэргэ Нам улууһугар сыл аайы ыытыллар Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет күнэ буолла. Көрсүһүү туһунан сиһилии Ньургуйаана Романова сырдатар. Оскуола кэнниттэн ханнык идэни талыы, ханна үөрэнэ барыы курдук эдэр киһи инники олоҕор улахан суолталаах сорук турар. Максим Кирович Аммосов аатынан Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет Нам улууһун оскуолаларын кытта хас да хайысханан былааннаахтык, ыкса ситимнээхтик үлэлиир. Олортон биирдэстэрэ бүгүҥҥү көрсүһүү буолла. Нам улууһун бастакы нүөмэрдээх орто оскуолата тэрээһин кыттыылаахтарын түмтэ. Университет преподавателлара олох киэҥ аартыгар үктэнэн эрэр үөрэнээччилэргэ үөрэх, идэ туһунан билиилэрэ, өйдөбүллэрэ кэҥииригэр, идэни сөптөөхтүк таларга улахан суолталаах профориентационнай үлэни ыыттылар, биир кэлим эксээмэни туттарыы хаамыытын билиһиннэрдилэр. Таһынан быйылгы тэрээһин атына диэн былырыҥҥылардааҕар икки улахан мероприятие манна буола турар Нам сиригэр. Ол университет күннэрэ диэн уонна буоллаҕынан университетскай образовательный округ ассоциацията диэн баар биһиэхэ университетка ол конференцията буола турар. Ол иһин манна араас улуустартан учууталлар, оскуола директордара, туох төрөппүттэр комитеттарын председателлэрэ кэлэн эмиэ сылдьаллар. Нам улууһун гимназията 2012 сыллаахха университет бастыҥ оскуолата бириэмийэнэн бэлиэтэммитэ. Республикабыт биир бастыҥ көрдөрүүлээх үөрэҕин кыһата кэлбит ыалдьыттарга үлэтин уопутун үллэһиннэ, сарсыҥҥыга былаанын, инники соруктарын билиһиннэрдэ. Федеральный университетте биһи оскуола үлэтигэр хайдах туһанарбытын уонна биһи выпускникпытын эмиэ университекка именно ознакомительный үлэ, профориентационный үлэҕэ хайдах ыытыахтаахпытый диэн. Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет сылын ахсын үс куонкуруһу ыытар. Быйылгы сылга бу куонкурустан биирдэстэригэр Дьокуускай куорат иккис нүөмэрдээх политехническай оскуолатын үөрэнээччитэ нуучча тылыгар биир кэлим эксээмэни 100 баалга туттаран, кинини бэлэмнээбит учуутал «Учитель доверия» анал аакка тиксибитэ уонна 100 000 харчынан бириэмийэлэммитэ. Университет күннэрэ Намҥа буолбуттара наһаа биһирэтэр, кэрэхсэбиллээх. Бу тэрээһиннэр наһаа туһалаах буолуохтара дии саныыбын. Бу саҥа оскуоланы бүтэрээри сылдьар оҕолорго. Идэни талан ылыы дириҥ ис хоһоонноох быһаарыныы буолар. Хас биирдии оскуоланы бүтэрээччигэ элбэх идэттэн биири, бэйэҕэ сөп түбэһэри, наадалааҕы талан ылыы олох аанын арыйар. Үөрэххэ туттарсааччылар өйдөрүн-санааларын түмэн, билиилэрин тургутуохтара турдаҕа. Ньургуйаана Романова, Иннокентий Кривошапкин, Саха телевидениета, Нам улууһа.